Lagu iko lah tadanga, lah babari pulo, lah dibari pulo. Kanduang lah tampak kalua kasai mandabuah di malatanyo, babatai di malatanyo. Terima kasih. Jadi, Kanda saba yo, agiah alang babega dulu. Alang babega. Agiahlah alang babega. Ah, sudah tu ka kincia tuo. Tu bayan sayang. Bacarai banyak nan takana. Basuo takuik jo lakinyo, yo. Bayan sayang, cik, ya. Udah, upload tu ka YouTube yang lagu-lagu tu cuma dah. Iyo, upload sado. Yang indak, yang lagu klasik baorgan tadi, eh. Iyo. Lai ndak komen awak tu, Iyo. Kondisi. Ayo ni. Bongi mak, mangalo bongi mak, dak marusak tu nyo, Mak. Ndak kato manganduang sih, mangalo. Kreasikan. Iyo. Iyo. Kecuali cari isi patuna, iyolah doh. Di telepon lah. Iko terlalu beretika. Boyan sayang, cek tek baya, jadi. Bakandak alang babega, batang ubi takantuak mato, sabanyak tu jawi di pasa, jawi di kandang udah itu. Iko kandaknyo urang suayan, iko kandaknyo urang suayan, alang babega, ai dimintanyo, ai dimintanyo. Barabangai kata Kuaiman, ai barabangai kata Kuaiman, kalau batamu, ai rusak juo, ai rusak juo. Alah tadanga, alah babega, iko sanang, ai di atinyo, pado batamunyo inyo baiak busa, sayang batambah, ai dalam jiwa. carito nan lain, ai nan mambaolah tarimo. Ai nan bakandak, alah diagiah, bialah diagiah. Ai nan bakandak, Salisiahlah adaik surang, amak tinggaan ka pasa tadi. Oi, basalisiahlah adaik surang, ka batinggaan. Oi, agiahlah ka alang babega. Oi, agiah dulu alang babega. Barato bala pasamalam ko. Oi, nan kanduang. Dulu jinak ado kini lah liak, dahulu jinak kini lah liak. Diangguak balang, batiko gayo, oi nan kanduang. Duduaklah kanduang, oi di nan ado, anak-anak sayo, oi di nan Oi, nan manangguang, balang tajari, kawan di dalam, oi, tampak dulu. Oi, nan manangguang, balang tajari, kawan di dalam, oi, tampak dulu. Taradak bana nak makan karak kaliang, taradak bana nak makan karak kaliang, sayang dek gigi, tapi pulo makan iyo. Dek mancaliak ayah jo ibu duduak bagandiang, dek mancaliak ayah jo ibu duduak bagandiang, puyang suayan. Sakik atinyo, sakik atinyo. Oi, iko ayah, dek itu ibu, kalau nan inyak calon kalimo, pandai awak lai batungkek tabu, dek buyuang ayan, jo ruyuang sajo. Abang ina jadi bitu-bituan. Abang ina jadi bitu-bituan. Beko jo ina mason, baurusannyo, baurusannyo. Mancaliak samba raso ka makan, mancaliak samba raso ka makan, baru ka manyuok di tagarannyo lah nak kanduang oi. Kandak ka samo ka didendangan, kalau iko kini nan dimintanyo. Sabalun agiah ka tapak tangan, indak den gaku abang nan punyo. Bana sabalun ka tapak tangan, alun digaku awak nan punyo. Indak lamo dah barila-rila, pai indak lamo barila-rila. Ukua jo jangko, pai ampia tibo, oi nan kanduang. Oi di ateh dah kumbang. Baru duo, dia paling kuat, nak utang-utang, baru duo. Kincia Tuo. Kincia Tuo. Sudah tu bayang sayang. Kincia Tuo. Bandar lah karing. Keringat bandar. Kok dak minum apo tu dah? Ndak, Wak. Tu sia minta itu? Naiak lambuang asam awak deh. Tabuang aja dah. Ngapo aku dah? Serius taniayo dek bakong. Ni sadang kerengan. Cubo minum cacau dulu. Itu serius ni sadang kerengan ya. Ah, itu dulu aku. Sudah tu bayang sayang itu ya. Sudah itu. Sudah iko. Masih di atas, masih di bawah. Bawah. Abang Iin. Iyolah kami, samolah barendang, kalau dia badan, lakukan dulu, iyolah kincia, nak usang-usang, olah manubuah, yo kayai juo, iyolah kincia, nak usang-usang, olah manubuah, yo kayai juo. Sayang. Ah, tu. Sudah iko ko diagiah klasik, nan partamo sarompak taek, nan kaduo baburu babi. Tiok dan WA tak nyo baleh, kiro liau lah balaki. Goyang sayang dulu. Goyang sayang. Janji di muluik nan lalu katai. Dah situ, situ. Suko. Ah, lai lah. Nyo klasik je apa? Nah. Hah? Ndak pirek, ndak usah. Pirek ko itanang pun iyo nan rancak dah. Ambo lah bacubo. Baliak sinan mancik katuri kaja. Dari kojan, eh. Dia orang dari kojan, eh, dari kojan, eh. Polah dek Uun. Pono HP. Sampai habis. Eh, habis HP lu juga, lu rekam dulu. Pun habis nak jadi. Eh, lah bunyi musik muka telepon. Ulang dulu. Lama upload dah. telepon itu, itu kan. Agiahlah bakarasek. Jadi, bari gondang cek mato mak udah. 10 minit lah nyo. Nah, pipis lah, leh. Kan paso-paso urang pipis. Agiahlah, ka sarompak tahi dulu. Sudah itu baburu kandiak.